Chinlung Today tha a rak pe ih a rak thlirtu duhdawtmi nan zaten cibai. Ni thar thla thar sungah nan tuah nan ṭuannak kipah hlawhtling cio dingin le ralhrang lak ihsin kan cung Pathian in lo kilhim cio hram seh tin Chinlung Today in duhsaknak kan lo hlan a si. Tuihni August thla ni 1 khalah thuthang thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalay le Tamu lamzin ah ralhrang mawtaw bom an puah ih, ralhrang mi 15 hrawng an thih thu. Kalay ihsin Tamu lam ih a fehmi ralhrang pawl cu July thla ni 30 ah mipi kilhimtu pawl in bom voi thum an puah ih, ralhrang mi 15 hrawng an thi, tiah PDF Kalay ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang mawtaw pali le mawtaw tum ke 12 nei pakhat telin ralhrang pawl cu Kalay ihsin Tamu lamah an feh. Zing nazi 9 hrawngah PDF Kalay in peng 56 kiangah bom an rak puah. Mawtaw a ding ih ralhrang pawl in kiangkap an kap ciamco. Tamu lamah an feh sal ih zing nazi 9 le khuai hrawngah Nichawli kiangah bom an puah sal. Ralhrang mawtaw pathum an puah ngah ih a let, tiah theih a si. A veihnihnak bom an puahmi ah ralhrang a mal bik 10 hrawng an thi ih hriamtuar an tam. Sun hnu nazi 1 le khuai hrawngah Kalaymyo ihsin mawtaw tum pahnih a thleng ih ralhrang ruak pawl an la. A veithumnak bom an puahmi ah ralhrang mi panga hrawng an thi ih mawtaw ke 12 nei in ralhrang ruak le hriamtuar pawl cu Kalaymyo lamah an phur. Ralhrang dang pawl cu Tamu lamah an um, tiah an tarlang. Ralhrang pawl in peng 56 ih Hninsi hmuan kiangah mawhnak nei lomi pathum le Nichawli kiang lamzin sir rawl dawr ih um hrekkhat an kai, tiah theih a si. Atu fang dinhmun ah Kalay le Tamu lamzinpi cu zan nazi 9 ihsin zinglam nazi 5 tiang vak sukso um lo dingin PDF Kalay in mipi theihternak an tarlang a si. Ramri kil palik mawtaw PDF in an laksak thu. Tamu mipi kilhimtu pawl in July thla ni 28 ah hmunram cekfelnak an tuah ih ramri kiltu palik mawtaw an kai, tiah theih a si. Tamu peng Myutit khuapi palik sakhan ih ramri kil palik Tatciat Zaw Min Ṭhawn ti ih an kawhmi Phu Zaw mawtaw cu PDF Tamu Battalion pakhatnak in an kaisak. Hi mawtaw hi laisin um lo a si ih mipi hnenah sumpai an dil. Zanthing, caw, rittheisi sumdawnnak tuahtu pawl hnenah paisa an dilmi ihsin an leimi a si thu theih a si. Ralhrang thuneihnak thlaruk an ṭhan bet thu ralhrang thuthang in a phuan thu thannak kan nei ding. National Defence and Security Council thurelkhawmnak cu July thla ni 31 zingah an nei ih, ralhrang thuneihnak thlaruk an ṭhan bet thu zan nazi 8 thuthang ah MRTV in a phuang. Vice President Myint Swe in ralhrang thuneihnak cu 2022 August thla ni 1 ihsin 2023 February thla ni 1 tiang thlaruk sung a ṭhansak, tiah theih a si. National Defence and Security Council thurelkhawmnak ah Min Aung Hlaing cun rampi an fehpi dan ding, ṭhansonak pawl le rampi hrilawknak an tuah ding thu pawl a sim. NDSC thurelkhawmnak ah Vice President Henry Van Thio cu damlonak ruangah khuan a dil ih a tel ve lo thu khal MRTV cun a phuang. 2008 dan hrampi chapter 11nak ah emergency hrangah President in ralkap hotu cu kum 2 tiang ṭuanvo a pe thei. Kum 1 hrangah thlaruk veihnih a ṭhansak thei, tiah a um. Vice President Myint Swe in 2022 February thla ni 1 ah National Defence and Security Council thurelkhawmnak ko in ralkap hotu hnenah kum 1 sung thuneihnak a pe. 2022 February thla ah thlaruk hrang a ṭhansak zo. Hitivek ih an tuahnak cu rampi hrilawknak an tuah tiang thuneih an duh ruangah a si. 2023 ah hrilawknak an tuah ding, cumi ah ralhrang lam ihsin rampi hruaitu ding ret an tum. Min Aung Hlaing kha President ah an ret ko ding. Curuangah thlaruk sungah ralkap dinhmun in hrilawknak tuah an duh. Himi caan ah dothlengnak tuahtu pawl in ralthuam hmangin an do ding ih zo thazaang cakcak ti a lang ding, tiah ramkhel hliakhlaitu U Tan Su Naing in a hmuhdan a sim thu RFA in a tarlang. Ralhrang pawl in 2023 August thla ah rampi hrilawknak an tuah tum thu khal thusuhnak ah Zaw Min Htun in a sim, tiah BBC ih tarlangmi ihsin theih a si. Yangon khuasung kilhimnak hngetkho zet lakah bom puak a tam thu thannak kan nei ding. Ralhrang in kilhimnak an uluk zet nain Yangon ah bom puak a um rero. Nikhat sungah Tingganchun peng, South Dagon, North Dagon peng ah bom a puak ih thi le hriamtuar an um, tiah theih a si. Yangon ramṭhen Dagon Myutit 47 veng ah July thla ni 30 nikhat zinglam ih bom puak ruangah nunau pakhat in hriam a tuar, tiah North Dagon tualsungmi pakhat in a sim. Zinglam nazi 11 luan ah 47 veng ah le Bumyatthun lamzin le Bangyadala ih um Monghengkha dawr ah bom a puak. Dawr neitu a ke ah hriam a tuar thu tualsungmi pakhat in RFA hnenah a sim. Hriamtuar cu sizung ah an phur, cabuai hnuai in a puak. Ziang pawl kom ih puahmi a si ti theih a si lo, tiah a sim. July thla ni 31 zing ah Tingganchun peng Tuwana 29 veng sung ih inn pakhat ah bom a puak. Inn sung ih um mi pahnih an thi, tiah theih a si. Zinglam nazi 9 hrawngah South Dagon peng veng 17nak a hmanhnit lamzinpi Natsin mawtaw hngaknak ah bom a puak ih mipa pathum le nunau pakhat hriam an tuar, tiah kiangkap um pawl in an sim thu BBC in a tarlang. Hi ni ah ralhrang pawl in Yangon khuasung kilhimnak an uluk ih lamzinpi lawng si loin veng sungah ralhrang mawtaw le mawtaw tein an vak rero, tiah tualsungmi pawl in an sim. July thla ni 30 khalah Yangon zatlang innpi dunglam ih gate kiangah zinglam nazi 11 ah bom a puak ih palik pali le sipin hnaṭuan mi pahnih in hriam an tuar, tiah Myanmar Now in a tarlang. Thirsur ih an khammi zatlang innpi dunglam a kiang hrawng ih feh pawl lakah mi pahnih in kutden bom in palik pawl an deng. Palik ṭaciat pakhat, duṭaciat pakhat le palik pahnih, sipin mipa pakhat le nunau pakhat in hriam an tuar, tiah theih a si. Kamayut peng ih mipi thukam laknak puai tuahnak ah mi pathum an kaih thu. Yangon ramṭhen Kamayut peng ah July thla ni 31 zing ah tualsungmi pathum cu beel an thawi an ti ruangah ralhrang pawl in an kai, tiah Kamayut tualsungmi pawl in an sim. Zing nazi 10 le minit 37 ah ram pumpi ih an tuahmi mipi thukam laknak puai ah beel thawitu Kamayut peng Hledan P50 lamzin ih tualsungmi pathum cu zing nazi 11 hrawngah an kai, tiah RFA in a tarlang. Mipi thukam laknak puai an tuah caan ah ralhrang pawl cu mawtaw tum pakhat, double cab mawtaw pakhat le palik mawtaw pakhat an ra ih an kai, tiah theih a si. Mandalay khalah mipi thukam laknak puai tuahtu pawl le a pehparmi pawl an kai, tiah ralhrang dinpitu pawl ih Telegram channel ah an post thu RFA in a tarlang. A netabik ah R2P in hmalaknak nei dingin NUG in an dil thu. UN Security Council in ralthuam le ralkap pe ih R2P in hmalaknak a ranglam ih nei dingin NUG ramleng wenzi Daw Zin Mar Aung in dilngennak a nei, tiah BBC in a tarlang. Democracy cangvainak ih tel mi pali an awk thatmi thawn pehpar in China le Russia telin UNSC in lungrual tein an namthlak hnuah NUG cozah in atu vekin dilngennak a nei. Ukraine cu ralthuam pek an si ih Afghanistan khal vanzam in ei in an kuat nain Myanmar ram cu leilung tlun ih dungtun a si. Leilung tlun ram dangdang in ralhrang pawl hremnak pe dingin le Myanmar mipi minung ziangzat in an nunnak pek hrih a ṭul ding, tiah a sim thu RFA in a tarlang a si. R2P in a ranglam ih hmalaknak an neih a ṭul thu, ralhrang le ralhrang hotu pawl ih sumpai lakluhnak a tak ih kharsak dingin, Ralhrang palai pawl cu leilung tlun in dungtun dingin le NUG cu Myanmar ram cozah a si tiin tu rori ih pompi dingin leitlun ram dangdang hnenah NUG in dilngennak a nei, tiah theih a si. NUG Acting President Duwa Lashi La khal in leilung tlun ram dangdang hnenah ralhrang thuneihnak donak hrangah le democracy hrangah nunnak pe ih doawknak sung luttu pawl hrangah ralthuam le sumpai a tak ih bawm dingin July thla ni 28 ah dilngennak thu a sim. Ramhri miphun hriamhrei kai pawl thawn khal naihniam aw zetin ralthuam neimi pawl a ṭha thei bik hmang ih raldonak ah kut kai aw in raldo caan a thleng zo, tiah a sim thu DVB in a tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.